kardom don merle tum longkis adventure hin pen nangle tum do ana phansta me kardom ang pajirik lo pini ke hedi don merle tum jo mati jonga chiklu hedi kijut se arni lo mate nengkan surhini ra engkoi nengkan hedi la ke pini ke ni phai thom kebra isilo la mati jonga chiklu hedi senang tum do ana phansta me nilhin ben hedi mate longkis adventure hin ben he nang tum do ana phansta me nilhin pen la 2020 nengkan hedi nilila YouTube channel hedi kang pu pen hedi nang tum do ana phansta me ason son amung nang evan hedi hala long nang tum ardi nang pidun nili khan ta senang tum do ana phansta me subscriber anu tina tum phansta me nilhin pen suri surya kardom nang pajir lo neng sampik lo don merle tum nang tum nili khan ardi nang pidun lapen ke hedi don merle tum noni prang ke bang ke hedi nang tum stami an ke nang sirap don itha athema nang tum kerap nang tum kang hon si abe putatan ke nili la so YouTube channel ke mate longkis adventures ke hedi no hok ta lile lo la senang tum stame an ke sirap nang po hirjumi nang pajir nang po lapen ke an ke pasi thang pinang po don merle tum noni prang ke bang jia nengkan ke hedi nang tum do ana phanstame arna mahir jumi nang hang pidun iglo la sinang tum do ana phanstame nengkan kimia kardom ang pajir iglo don merle tum do la pen ke non ni prang ke bang bang hedi ni litala swa channel pen hedi along complex kin joy dam tang ho la pen ke ha along pine son hormu kimi ke thek long tang la hai an ke nang tum han paklang ipo la pen ke non la ni jong se ten ke subscriber li lote hedi nang tum han ko pine pek check hormu nang pg nang tum han ko maro ne ke long ji la dak bang hedi bang ke han pg ni li la se nang tum sta me nang support ni bom non mate ardi nang pidun ni bom Apolo don mali tum lapen ke hedi isi ke nang sot la pini nili adusia ni ke puji ke la non prang ke bang hedi moneng lo he hala subut bang ke kena ili tum karbi tum ke tang jubaran kapang cuanat lapen ke lam lun tum kapang cuanat hedi ardi tipik ame ke bang lo mate la karbi la mera mai pen itum karbi sunim so arong aji hedi mate karbi youth festival ke bang no mati la se tu aneli tum nili penceng lok nang tum stame hadak man kardi pidunik nang tum do an phang stame longkis adventure pen puthot nengkan kimia kardom ang pajirik lo nang tum stame rengdok rengni pen la nengkan akimi mate an surhini ra engkoi ra isia nengkan abang hedi nang tum handu ana phang stame hirjumi nang pajir dunik lo kwan charo don mende tu dumi thakmi kardom